Hello guys, welcome back to my channel Diki Ahmad. Terima kasih buat kalian yang telah klik video ini, dan buat kalian yang belum subscribe channel ini silahkan subscribe sekarang. Jika kalian suka dengan video ini, silahkan like, komen, dan share ke teman-teman kalian semua. Selamat menonton, semoga Anda terhibur. Salam damai. Mana motor? Itu, ada Dun. Itu ketinggian loh ini. Parah. Iya, parah. Guys, akhirnya kita hampir sampai tempat motor. Takutnya di Air terjun guys, mantap kali. Rumah tadi bisa. Aku abis mandi, kita mandi, balik ke abis mandi. Jangan mandi kan? Targetnya mandi. Oh, ayo hijau nya. Berbatu, ayo hijau. Tapi kecil, ayo ikat air terjun baik. Kaki kau ikut amat. Guys, kita jalan kaki guys. Motor duduk di atas. Air terjun. Ngebolang. Suara air sering terdengar guys. Lagi kita sampai. Hai guys, kita di air terjun. Kapan guys? 3 curug. 3 curug. Mana Wan? Ika? Kem tamu?
Guys, kita sampai di air terjun pertama. Agak lagi kesiran. Semangat. Curug 3. Air terjunnya guys. Semangat guys. Dari bawah jalan ke atas. Kita menuju puncaknya guys. Ini air terjun pertama. Ada orang guys. Mana Wan? Masih ujung. Kita menuju ke atas guys. Ini baru air terjun pertama. Ada nanti pakai sepatu. Kotor. Kurang aja. Ya guys, hasilnya guys. Dia terlalu gegabah guys. Dia tadi terjelonop di sana guys. Hah? Sama nih. Jemur ya, kering ya. Lanjut lagi guys. Tragedi. Ada satu teman kita terkangkang jatuh jerunuk. Ini kita sampai guys. Sampai. Ai, kén chỗ cái nó coi nó.
Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other. Guys, sekarang kita menuju ke lokasi satunya lagi bersama Bu Andika. Lah, kayak mana ya? Terjun Curug, Desa Napal Jungur. Tapi itu gak pasti mau. Bebas ini jalan ini. Di belakang. Ke ujungnya di sini. Kenapa? Kenapa? Ke terjun ke itu. Wah itu keren sob. Cara ini. Sekarang kita mau atas sampai ke puncak. Turun guys, kawan-kawan sudah dibawa semua, kita ditinggal.
Pak. Tidak. Air dijangkau besar. Ini airnya masih kecil. Ini yang ini. Bagusnya gimana Pak? Kalau air besar sini. Jadi kami datang di waktu yang kurang tepat ya Pak? Waktu yang salah. Waktu yang salah. Ada lagi ya. Mirip ketemu Bang Meso. Ya guys. Guys, kami mau turun, mau pindah lokasi. Hah? Oh, udah nggak lihat tadi? Foto di merek gitu lah. Malah tuh bisa kubang tuh. Oke. Kita mau pindah lokasi guys. Mau mandi.